ちょっとジュリアちゃん。はい、ジュリアです。絵面がいいから。三回目で。遠慮なく。本気でお願いします。はい。大丈夫でしょ倒れたら超面白いけど確かに好きになっちゃうな、ね、行きましょうはい1、2、3。Hi guys, magandang araw mga kabakal. Sa video to, pag-uusapan natin at magre-react tayo kay Bad Boy ng Japan, kung saan ito mga kabakal ay kasali po siya sa slapping contest ng mga vlogger celebrity sa Japan. Nagawan po natin ng video reaction dati yung kanyang mga laban at lagi po siyang nananalo. At dito sa nilabas nilang video mga kabakal, gumawa sila ng challenge na pinasubukan niya sa mga tao yung kanyang muka. Literal na nagpasampal siya mga kabakal doon sa mga tao para maipapromote yung kanilang slapping contest at para maipakita kung gaano nga ba kalakas katigas ang kanyang pagmumuka mga kabakal. At syempre naman mga kabakal, dito po sa URCC meron din po tayong slapping contest competition at iniimbitahan ko po kayong lahat na sumali. Lahat po ay pwedeng sumali. Meron po tayong dalawang division dito. Merong magaan na 150 pounds pababa at 150 pounds pataas. Pwede po kayong sumali dito at alam nyo na mga kabakal, yung mananalo dito ay meron namang talagang napakalaking premyo mga kabakal. So dito po sa ating slapping contest tournament. Nasa baba po ng ating video yung link para makapag-register po kayo para masubukan niyo po ito at makilala din kayo, lalo na kung kayo isang vlogger, makakatulong po itong exposure sa inyo. So mga kabakal, gawa na natin ng reaksyon yung video ng isa sa pinakasikat sa Japan sa slapping contest na si Bad Boy ng Japan. Kasi nga, puro tad-tad din ang tato ang kanyang mukha. So mga kabakal, ito po ang clip ng video. Karuk ikimasu yo. De, awasete itadaite.3回目で、行きます。皆さん、コールお願いします。OK? OK。ワン、ツー、スリー。優しいな。優しい。優しい。今のでフルスイングで OK ですから。はい、じゃあ、じゃんけんいきますか。はい、お願いします。はい、参加希望の方は、手を上に上げていただいて。少ねえな。あれ少ねえな。負けてもいいから、とりあえずあげないかな。みんな。女性の方、はい、女性の方、はい。はい、とりあえず一発目、じゃあ、これでいきますか。はい、最初はグー、じゃんけんぽい。チョキの方、前に進んでください。何名 ?1,2,3,4 人、はい、はい、最初はグーじゃんけんぽい。なんだよだよ、グー残った、残った、圭之助の弟子が残りました。あと一人、これ毎回やりましょう。毎回、はい、はい、最初はグーじゃんけんぽい。高橋一番美味しい展開になりました。本格的にやっちゃいましょうか。美味しいな、調子いいな。じゃあちょっと本格的に粉塗っちゃいますんで、この粉の前にも気持ちいいんですよね、見てて。じゃあお願いします。いっぱいつけてね、いっぱい。一応誰か後ろにつけさせてね。危ないから。じゃあ指示がありました。軽くやれよと。俺動画頼まれて手離せない。本気でお願いします。はい、やれよ。じゃあ皆さん掛け声を。3回目でいいかな。3回目、はい、3回です。1、2、3、
ジョージ。はい。ジョージ。これがすげえだった。ジョージの感想は？最高です。まだまだ聞かないです。まだまだ聞かないそうです、ジョージさん。じゃあ、もう一人。ダメじゃん。どうだったやって。いや、こっちの手が痛いです。そうなんです。これ、あの、やってる方も、叩いてる方も痛くて、結構過酷な競技です。そうですね。ちょっと、あの、回し蹴り並みの威力あると思うんだ。じゃあ、1回目こういうので見て、2回目、さらに参加してみようっていう人が増えてくれるので、ちょっと気持ちいいな。いや結構本気で言ったんだ。何の責任も取りません。当時が新キャッチを皆さん結構いい子見つけた。じゃあちょっと粉はいいですよね。粉はいいですよ。いきましょう。いきましょう。最初、もう。やらせましょう。やらせましょう。やっちゃってください。ジョージいいでしょう。だってお願いします。いいですか、はい、ジュリアちゃん。はい、ジュリアです。絵面がいいから。ジョージいいな。3回目で遠慮なく本気でお願いします。はい、大丈夫でしょ。倒れたら超面白いけど。確かに好きになっちゃうな。はい、行きましょう。はい、1、2、3。ありがとうございます。かわいい、かわいい。ありがとうございます。最高です。最高。結構いい感じにいきましたね。でも痛くないですか。はい、全然痛くない。すごい。まだまだ大丈夫です。まだまだ大丈夫なんで、お次の方お願いします。すごい。ラストまあいいや。じゃんけんいきましょう。いいですか。もう3回。あ、てんてん来たな。てんてん最後でいいでしょ。てんてん最後でいいでしょ。てんてん、そう、女子選手。うん。じゃあ、とりあえず、マスクとジョージのやつやるんで、はい。最初はグー、じゃんけんぽい。チョキの方。初期の方前に出てください。なんか知ってる顔しかいませんね。そこ3人ですか、残ってるの。ちょ、はい、ダチョウクラブ方式で決まりました。多分本気で来るぞ。サイズダメ。危ないからついて。マジ痛いぞ。はい。いきまーす。マジ痛いぞ。はい。1、はい、2の、3。よっしゃ。ありがとうございます。最高。まだまだ大丈夫。はい。So nakita niyo mga kabakal, yan po yung mga event ngayon na ginagawang mga gimmick sa Japan, at sumisikat na nga yung kanilang slap fight sa Japan. At ito nga si Bad Boy ng Japan, isa sa mga sikat sa kanila dahil puro nga totoo ang kanyang muka, at dahil nanalo din siya ng ilang beses sa kanilang mga palaro, sa kanilang mga competition. At yan nga rin yung ating sisimulan dito sa URCC, at players na lang po, kinukompleto na lang yung mga players na kailangan dito sa slap battle ng URCC. Kailangan natin mga kabakal ng medyo madaming players. So far, meron na tayong mga 50 players, kailangan pati ng medyo mas marami. Kapag nakompleto na yung mga players natin, kahit mismo ngayong May, ngayong May, pwede tayong magsimula. Or kung kailan mapupuno yung ating slot dito sa slap battle tournament sa URCC. Kaya kung gusto niyo pong sumali at manalo ng papremyo at makilala, dahil ito po yung kauna-unahan dito sa Pilipinas, kung gusto niyo ng exposure, makilala, or manalo ng papremyo, sumali po kayo. Nasa baba po ng ating video sa description yung link
para ma-fill upan niyo po yung form. At tayo rin po ay mayroong tournament para sa bare knuckle tournament po. Diyan din po sa form na yan, pwede rin po kayong mag-fill up ng sa bare knuckle tournament. So pwede po kayong sumali sa bare knuckle tournament at saka sa slapping tournament ng URCC. I-click nyo lang po yan, mga kabakal. So ano ang inyong opinion dito? So far, sumisikat na ito sa Japan at marami ng mga sumisikat at sumasali sa kanilang slap fight. Sana po ay ganun din ang mangyari dito sa ating bansa. Kayo ba ay willing sumali dito? Ano ang inyong opinion, mga kabakal, sa slap fight? Ito ba ay nakaka-intriga? Ito ba ay masarap panoorin? Ano ang inyong opinion? Gusto ko malinig, comment nyo down below para malaman natin at makarating sa kanila. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, Captain Barbell. Maraming salamat sa inyo. Salamat sa iyo. Salamat po. Coach ng Bayan.